kupi jak intat. Daripada tajak intat keunan teungku leubeh gét bèk ibu. Kon nyan tanyoe tu. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah. Pangkat ngon jabatan nyang tasandang ba, ketika Allah nanti melalui malaikat ditanyakan, "Padit thon jeuet keu sinyoe?" Na 15 thon malaikat. Ngon peue kacok pangkat oh nyan? Ngon nyoe malaikat. Dengan bagaimana cara engkau mengambil pangkat? Dengan cara yang halal malaikat Allah. Mudah kita menjawabnya nanti. Karena pangkat, jabatan, pangkat dan jabatan, istri, anak dan harta, nyoe amanah yang akan kita pertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, siapapun kita, bila kita ingin selamat, camkan di batin kita, ingat di pikiran kita. Kalau bisa, persiapkan jawaban apa yang sedang kita lakukan di dunia ini untuk kita jawab nanti ketika sampai di depan malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harta juga demikian. Luwah lampôh sawét kau? Luwah biôh malaikat. Ngon peue kapeuluwah lampôh sawét? Ngon kupeuseuk lueng malaikat. Kupeuseuk pageue biôh-biôh malaikat. Nyoe teungoh tajaweueb jujur di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila ini jawaban kita, selamatkah kita? Ni cuba pikir halôh-halôh, bang. Sebanyak apapun harta yang kita kumpulkan di dunia ini, bang, akan tinggal menjadi ahli waris anak-anak kita. Ru'uh lam mata diteubiet tanyoe, bang, bak tamumita. Apabila itu dengan cara yang tidak baik, aneuk tanyoe nyang mangat di donya, kon hanjeuet mangat aneuk, tapi setidaknya aneuk tanyoe beumangat udeb dan tanyoe pun na peue tapeutanggung jaweueb singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jih nyan dong taingat, nyoe takeuneuk peubuet saboh-saboh buet, beuteuingat geutanyoe. Nyoe geutanyong lé malaikat singoh na ngon peue kujaweueb peue hana? Itu jawaban itu yang penting. Tinggai keuneuk seumayang, tinggai keuneuk tinggai seumayang, nyoe beuteuingat. Meunyoe geutanyong lé Allah Ta'ala singoh peue lôn jaweueb. Insya Allah, ngon demikian kita terkontrol. Hidup kita itu terkontrol. Apapun yang kita lakukan akan ikut dikontrol oleh diri kita sendiri. Abang, bapak, ibu, tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian na pertanyaan Mungkar dan Nakir inan peue? "Wa ma imamuka?" Siapa imammu? Yang menjawab, "Al-Qur'anu imami." Nyoe abang, tuan ban bandum adék, ialah amalan bacaan Al-Qur'an ketika kita masih hidup di dunia ini. Berbahagialah adik-adik lôn tuan, kakak-kakak yang kalian bisa membaca Al-Qur'an, yang pernah membaca Al-Qur'an. Setidaknya kalian sudah mempersiapkan jawaban untuk pertanyaan Mungkar dan Nakir nantinya. Ya. Nyoe adik-adik lôn tuan yang para qari-qari deh, yang beuet tanyoe inoe bunoe pembukaan, berbahagialah kalian, karena setidaknya satu jawaban untuk menjawab pertanyaan Mungkar Nakir sudah kita miliki. Tapi betapa celakanya kita, kakak abang lôn tuan ban bandum. Ka meuaneuk tanyoe bang, ka na cucoe tanyoe pak, namun Al-Qur'an belum bisa kita membacanya. Bagaimanalah keadaan kita ketika sampai di sana nantinya? Nyoe kakak-kakak lôn tuan ban bandum, kalian yakin datang ke majelis taklim? Kalian mau untuk ibadah-ibadah? Banyak dari kalian yang tidak bisa membaca Al-Qur'an. Belajar kembali. Bapak-bapak lôn tuan ban bandum, belajar balik. Hana jeuet lôn teungku. Meujuz amma dong hana muphom lôn teungku. Kiban, belajar. Tanyoe inoe ramé teungku. Kita di sini banyak santri. Nyoe adik-adik tanyoe nyoe, nyoe adik-adik tanyoe. Awak-awak malem. Oi, u rumoh tiga. Teungku, ajarkan bapak tentang membaca Al-Qur'an. Kami, apabila kalian meminta tentang bacaan Al-Qur'an kepada kami, fardu ain ketika itu kami ajarkan kalian, bukan lagi fardu kifayah. Bila kami tak dapat mengajarkan atau tak mau mengajarkan, kami akan dipertanggungjawabkan nanti, diminta pertanggungjawaban atas ilmu yang kami miliki di dunia ini. Meurunoe bang baca Quran. Untuk nyoe tanyoe, nyoe malam nyoe kon untuk kadang-kadang gob laén. Persiapkan diri pribadi kita. Udah ada atau belum? Keupeue taloh-loh gob, tanyoe meupaté-paté. Maka keupeue tajak loh gob, tanyoe meulapu-lapu. Lagèe nyan. Tanyoe nyang ka tuha-tuha umpama jih, malèe tanyoe meurunoe bak pesantren, hôi aneuk-aneuk tanyoe sidroe untuk peurunoe tanyoe. Dan tanyoe dek, kalau na ureueng chik tanyoe lakèe meurunoe bak tanyoe, na ureueng tuha tanyoe di gampông lakèe meurunoe umpama juz amma bak tanyoe, nyoe bèk peugah-peugah bak gob laén. Tutup rahasia ini agar orang tua kita tak malu nantinya ketika bertemu dengan orang lain. Bèk jeuet, pat na duek ramé-ramé peugah, "Bapak nyan deungon peurunoe juz amma." Sapeue jih? Nyan jinoe teumoh bak Iqra. A, a, ba, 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 a, ba, ba, a, a, ba, a, ba, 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 a. Nyang keuh nyan macam. Bèk jeuet. Ajarkan dulu biar selesai bisa dia. Kalau ka bisa, alhamdulillah, kalian nanti akan mendapatkan ganjaran daripada Allah dan saudara kita setidaknya sudah ada jawaban di ketika nantinya bertemu dengan Mungkar dan Nakir. Maka jih nyoe ibu bapak ya, kamoe dalam buleuen puasa, nyoe adik-adik dalam buleuen puasa kon na beuet-beuet, inoe na beuet-beuet bak meunasah lam puasa? Na ya, alhamdulillah. Geunyoe deh, kakak ibu. Pakon ureueng chik tanyoe dilèe geuboh beuet lam buleuen puasa bak meunasah-meunasah? Kalau kami daerah kami Pantai Barat Selatan bak masjid-masjid, kenapa mereka bikin? Ternyata bang, ya, hukum membaca khatam Al-Quran dalam setahun di suatu kampung fardu kifayah. Kalau meusidroe hana ureueng nyang khatam lam saboh gampông Al-Quran setahun sekali, maka satu kampung kita akan berdosa. Cok inisiatif. Kamoe nyang muda-muda, bak meunasah. Beuet kamoe bak meunasah. Kamoe peukhatam Al-Quran 30 juz untuk menggantikan adak jeuet. Meunyoe ka khatam kamoe Al-Quran bak meunasah, masyarakat kamoe, nek-nek kamoe, bang-bang kamoe terbebas daripada fardu kifayah itu sendiri. Ternyata beuet lam puasa kon beuet mangat-mangat. Kamoe nyang na bak meunasah nyan untuk peuglah fardu kifayah. Kamoe nyang meujaga malam awak nyoe nyang teungeut tapi ngon awak nyoe glah. Makanya kamoe daerah kamoe di Labuhan Haji, di ibu bapak, di Aceh Selatan pada umumnya, nyoe kalau lam puasa nyan, ureueng gampông na keunong kué. Inoe na keunong kué ya? Oh, sama cik. Sama. Hana. Hana jok kué. Geulanting. Kamoe nyang pun untuk peuglah fardu awak nyoe. Nyoe puasa ureueng singoh nyang intat kué. Beugiliran. Awak nyoe kamoe inoe kamoe klik-klik bak meunasah awak nyoe meurujoe-rujoe ibabah di rumoh awak nyoe teungeut. Mangat seulama. Singoh jak intat kué. Di kupi jak intat. Daripada jak intat keunan tunggu leubeh gèt bak ibu. Kon nyan dah contoh. Watèe ibu meunasah mengganggu bak gob. Su mi ban saboh alama. Tateungeut han tateumé, geunyoe kakak. Nyoe ingat ya. Apabila nyoe kon lôn kheun keu awak nyoe, Bu. Apabila kita, nyoe untuk tatahan, untuk tataluh diri kita pribadi. Apabila kita sudah merasa terganggu dengan bacaan Al-Quran, ya, apabila kita sudah merasa terganggu dengan bacaan Al-Quran, yakinlah ketika itu bahwa kita lebih hina dibandingkan dengan Abu Lahab. Pakon? Abu Lahab galak geudeungoe Nabi, pernah deungoe Nabi baca Quran. Abu Lahab itu suka sekali ketika mendengar Nabi kita membaca Al-Quran. Tapi di ketika tanyoe ka beungéh gob baca Quran, makon payah ikheun bang lé Abu Lahab pada nyoe. Nyoe payah tapeualuh-aluh ho. Ketika batin kita mulai terganggu dengan bacaan Al-Quran, beuyakin bang, nyoe ka konslet nyoe. Di nyoe kon. Suatu ketika, Abu Lahab itu pernah bertemu dengan Abu Jahal. Awak nyoe friend ya, friend. Friend, bestie. Jahal, saya Bang Lahab. Bak tuha Abu Lahab ngon Abu Jahal. Ma'oh tuha Abu Jahal, Abu Lahab tunggu. Bapak kuteupeu nan lôn inan. Lagèe nyoe ju ilèe, mangat bagaih selesai buet tanyoe. Peue Bang Lahab? Lôn kalon masyarakat tanyoe nyoe kon, mereka memeluk Islam, kebanyakan dari mereka itu setelah mendengar bacaan Al-Quran. Terhipnotis dengan mendengar bacaan Al-Quran. Jadi, nyoe tatôb, nyoe bék lé deungoe, soe mantong nyang baca Al-Quran jangan dengar. Meunan. Boh pengumuman. Boh pengumuman. Oh, bagi i. Bagi i sudah deh. Nak peugah. Mana Nabi Adam gohlom jeuet-jeuet lom? Mantong masalah Abu Lahab. Tapeuleueh nyoe deh untuk bangun Nabi Adam. Nyoe kon untuk kehidupan tanyoe hari-hari. Ya. Sebab tapeugöt mulod nyoe ibu bapak, selain daripada rasa cinta kita kepada Rasulullah, dak jeuet beumeuteumé ileumèe cit tanyoe inoe. Ha, bisa kita menilik dan memperhatikan diri kita sendiri, mengoreksi diri kita sendiri, agar kita bisa lebih baik nanti di kemudian hari, kayaknya. Ya. Geukheun lé Abu Lahab watèe nyan bak Abu Jahal. Kita bikin pengumuman. Kita panggil masyarakat kita semuanya dan buka pengumuman. Hanjeuet deungoe lé apabila na umat Islam yang membaca Al-Quran. Lagèe nyan, bang? Lôn, ikah sama cit bèk deungoe. Mai, bang, lôn hanjeuet deungoe. Meunyoe na awak baca Quran, kiban tôb geulinyueng. Deal, deal. Boh pengumuman. Pengumuman kepada seluruh masyarakat Quraisy. Ini peraturan. Apabila mendengar umat Islam Muhammad atau umatnya yang lain, sahabatnya yang membaca Al-Quran, ditujukan kepada seluruh umat musyrik watèe nyan, yaitu, apa namanya, masyarakat Quraisy, jangan pernah kalian coba-coba mendengar bacaan mereka. Banyak saudara-saudara kita yang telah masuk ke agama mereka karena terhipnotis dengan Al-Quran yang mereka baca. Meunyoe meurumpok salah sidroe daripada awak nyoe singoh, deungoe ayat Al-Quran, dibaca ayat Al-Quran, maka hukumannya potong telinga. Koh geulinyueng. Jadi lagèe ureueng koh geulinyueng kaméng dalam lampôh na. Nyang keu nyan. Inoe na. Na, na lé. Oh ya Allah, ya Karim, ya abang-abang, geunyoe, bang. Meunyoe kaméng tamong lam lampôh, bèk awak nyoe koh geulinyueng. Drob mantong, beda rumpôi. Nyoe meunyoe awak nyoe koh geulinyueng kaméng dari mulai takoh jra kaméng trok jitasi. Ujeuen hôi meusoe ma. Liléh ié u dalam. Bèk inanya kaméng, ma. Hana beureukat udép tanyoe meunyoe tainanya binatang. Leubeh göt meunyoe meurumpok kaméng sie ju. Meurumpok kaméng tamong lam lampôh. Lapor bak ureueng po. Hana ipatéh, tamong lom. Lapor sigoe teuk. Peuingat ju bak nyang keudua. Meunyoe itamong sigoe teuk, oh lakèe meu'ah bang. Oh, kukoh takue. Lagèe nyan. Tamong sigoe teuk koh ju takue. Cok kaméng pasoe lam raga, ya intat ju rumoh ureueng po. Lagèe nyan dah. Peuduek ju bak dalam rumoh. Tanyoe bang nyang pakai, nyang peulara-peulara kaméng lagèe nyan jih. Ikat harta kita, jaga harta kita. Jangan sampai nantinya harta kita teuinanya gob laén. Teuinanya laén. Saling-saling menghargai. Mapeue teungku meulampôh hana iboh pageue teungku. Awak meulampôh ipeugah ma. Mapeue teungku kaméng hana diikat teungku. Nyoe kon sama-sama salah, ha. Kamoe nyang meulampôh, bang, tanyoe nyang meulampôh taboh pageue. Tanyoe nyang peulara kaméng, bang, taikat. Kamoe hana model ikat kaméng inoe teungku. Kiban cit. Peuleueh-peuleueh ju teungku. Berarti awak keuneuk sie, nyan dah. Tamong sie. Tahu maksud tu? Dah. 5-6 hari berjalan masa, mereka tak mendengarkan bacaan Al-Quran. Lewat daripada 10 hari, ada rasa rindu di hati Abu Lahab ketika itu ingin mendengar bacaan Al-Quran. Bak saboh malam teuingat lam até Abu Lahab. Mang nyoe tapeualoh-aloh, oh mangat tadeungoe bacaan Al-Quran. Nyoe tajak deungoe teuk ka tanyoe boh peuraturan. Han tadeungoe hana mangat deungoe. Ah, nyoe bah kumusom-musom dong kujak deungoe bèk iteupeue lé ureueng laén. I Jahal pasti ka deungoe. Nah, mungkin meurumpok lagi. Kira jih malam nyan Abu Jahal lagèe nyan cit teuingat. Nyoe Abu Lahab pasti deungoe. Nyoe kujak bak binéh rumoh Muhammad bah kudeungoe nyan beungoh deuh kuwoe. Sebab Nabi Muhammad itu lazim beliau membaca Al-Quran. Jadi dah ya, nyoe lagèe nyoe ibu bapak, ni kamar Rasul, ni kamar Rasul, bak sagoe lagèe nyoe, Abu Lahab jak rot nyoe, Abu Jahal tamong rot nyoe. Jak biu-biu, jak biu-biu. Trok bak sagoe, jih keuneuk tamong keunoe, nyoe keuneuk tamong keunoe. Meumeurumpok di inan. Kheun lé Abu Jahal, "Bang, bang." "Heu'oh," kheun lé Abu Lahab. "Peubuet bang inoe? Baikah buet na?" Ka keuh teuadé bandua jih bak binéh bintéh nan mengaku bahwa dak tatam that ureuëng laén baca Al-Quran, namun kita tak sanggup menahan diri kita lahap. Lôn rindu, lôn ingin mendengar bacaan Al-Quran Muhammad. Sama tanyoe bang. Nyoe kiban nyoe, dua-dua tanyoe nyoe bang beda keu bak awak. Beutakheun bak awak habéh tanyoe bang. Geulinyueng bang, geulinyueng lôn habéh. Ka keuh, nyoe Abu Lahab suka mendengar bacaan Al-Quran. Meunyoe tanyoe merasa terganggu, oh ya Allah. Cuman ingat cit adé, tanyoe nyang buet bak meunasah, tanyoe nyang buet bak balé-balé. Di ketika kita memakai mikrofon, nyoe dak jeuet beu nyang pas-pas tajwid keuh. Bék nyang barô sikrek-krek carông baca Quran nyang tatarek meusiôh-ôh, nyan mengganggu keuh. Ya jeuet keu ta, ta jeuet keu ya tanyoe. Apa dah? Tak, ya, tak, ya, tak kilun. Meunyoe model nyoe. Nyoe meunyoe model-model nyoe, beuet nyoe, kamoe model-model nyoe, beuet dak jeuet kalau bisa. Bék pakai mikrofon ilée. Meurunoe ilée, belajar dulu kalian. Kami nak bisa irama, Teungku, tak apa-apa, tartil juga boleh. Iya, iya. Kemudian yang kedua, bék muayang-muayang bak mikrofon. Orang tua kita lagi tidur. Besok beliau-beliau yang mulia yang mencari nafkah. Bék muayang-muayang. Ya? Dah ya? Balik kita ke persoalan dasar kita. Jadi kalian belajarlah Al-Quran, ibu-ibu, kakak-kakak, tuan-tuan belajar Al-Quran. Insya Allah, meunyoe ngon nyan tu, umpama jih keu nyoe. Lôn ka lôn meurunoe baca Quran Teungku, tapi tidak bisa. Kita wajib belajar, namun tak wajib bisa. Bisa itu, pandai itu pemberian Allah. Wajib belajar. Yang wajib katanya meurunoe, belajar. Sementara bisa tak wajib bagi kita, karena pemberian itu pemberian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dah. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diambilnyalah tanah Nabi Adam tadi. Nyoe tawoe bak sot lom. Mangat bagah lé, jeuet Nabi Adam tu tawoe ju. Ka udeb Nabi Adam, oh dia. Nyoe awai mulai malam nyoe. Seulama lôn jak dakwah ka 2 buleuen nyoe, nyoe keuh nyoe phon nyang mulai awai dah. Hantom tateumé lagèe nyoe mulai. Poh 10. Nyoe poh 10 bèk na lé tanyoe inoe. Beuet kosong dayah nyoe. Kok lagèe nyan, bang? Kamu bekat nyoe bunoe.